Böyle kalalım da takip edildiklerini anlamasınlar. Ben hemen konum merkezine bildiriyorum. Eylem. Fethi, aracın son bulunduğu konum bilgilerini gönderiyorum. Tamamdır. Aşık. Geldik komutanım, uzakta değiliz. O zaman basıyorum aga. Bas Keşanlı bas. Coşalım coşturalım. Hayırdır? Daha operasyon başlamadan sen bir gaz halindesin. Anlatırım sonra. Bas Keşanlı sen bas. Beni öldürmeyeceksiniz değil mi? Duruma göre bakacağız. Durun burada. Yola araçsız devam edeceğiz. Sabahtan beri içeriye birçok araç giriş yaptı. Bir durumlar var ama biz çözemedik. Siz de çok dikkatli olun. Aradığımız araç ne tarafa gitti? Şu tarafa. Eyvallah. Hadi beyler. Komutanım. Aracı bulduk. Komutanım kilitli. Ben hallederim. Serkan hepinizden bunun hesabını soracak. Biliyorsunuz değil mi? Komutanım. Adres doğru beyler. İçeri giriyoruz hadi. Demek sendin ha beni isteyen? Sen sadece bir yemsin. Asıl derdimiz Dragan. Ne yapacağınız bizi ilgilendirmez. Adamınız burada. Sizinki de burada. O zaman alışveriş başlasın.
Seni kendi ellerimle öldüreceğim. Senden değerliyim diye kıskanma. Gerizekalı. Akıllı ol, kimsenin nesini dinlemem, alırım aklımı. Kıdemli Çavuş Kızmaz. Komutanım, özel hattan komutanımız sizinle görüşmek istiyor. Tamam, sağ ol. Emredin komutanım. Anlaşıldı. Emredersiniz. Ne oldu? İçeri girmemeleri konusunda emir geldi. Beklemede kalmaları gerekiyor. Neden? Bilgi verilmedi. İçeride Nadia dışında kim varsa geberteceksiniz. Bir kişiyi bile sağ görmek istemiyorum. Komutanım. Fethi, içeri girmiyorsunuz. Neden komutanım? Tuzak mı? Öyle emir geldi. Geri çekilip beklemede kalın. Emredersiniz. Ne oldu? Erdem komutanın emri. Hayda. Bizi taklaya getiren herifi elimizden kaçırmayız inşallah. Bilemiyorum. Beklemede kalın dedi. İyi alışverişti beyler. Bu yaptıklarınız yanınıza kalmayacak biliyorsun değil mi? Az önce yalvarıyordun. Ne oldu sana? Yürek yemiş gibi konuşuyorsun. Hadi gidelim artık. Daha bilmediğin sularda fazla açılma. Hı. Gel bakalım sen. Gel. Dragan geldiğinde göreceğim ben seni. Gelsin. Derdimiz o zaten. Seninle onu birlikte yargılayacağız. Nadia'yı koru! Bırak beni. Ulan tanıyor musun, deniyor musun? Bir sus, adamın asabını bozma. İçeride kıyamet kopuyor. Bir şey yapmamız lazım. Bekleyin. Aşık. İçeri görebileceğim bir delik bulmaya çalış. Emredersiniz komutanım. Komutanım, Söyle Fethi. alanda çatışma çıktı. İçeri girmek için izin istiyoruz. İnisiyatif alarak hareket edebileceğimiz bir durum değil bu. Bekleyin. Emredersiniz. Komutanım, içerisi birbirine girmiş. Hala bekliyor muyuz komutan? Adamı kaçıracağız ya. Yapacak bir şey yok Yaşanlı. Erdem komutanım bekleyin dedi. Adam hem bizi taklaya getirdi hem elimizden kaçıyor. Oh, ne güzel dünya. Nadia! Seni benden başkası öldüremez demiştim değil mi? Hepiniz gebereceksiniz.
Bekle! Komutanım çok kalabalık gelmişler. Bekle dedim. Yavuz Karasu. Tabii ki. Şimdi! Yürü! Kimse benden kaçamaz Yavuz. Hele sevdiğim kadını alıp asla. Siz ikiniz benimle gelin. Geri kalanlar burayı temizler. Emredersiniz komutanım. Ne oldu? Emir gelmiş. İçeri giriyoruz. İş işten geçmemiştir inşallah. Yürüyün beyler. O bizden değil mi? Bizden olsa tanırdı üniformadan. Yine tanımıştır, ondan sıkıyordur. Ben onu öldürüyorum aga o zaman. Geç kaldım komutanım. Yürü! Dokunma bana! Aracı getir. Aracı getirin. Karabatak. Orası sende. Beyler destek atış. 3 deyince. 3. Bana bak. Kendine gel. Sana diyorum. Hayır. Kendine gel. Kimsin sen? Kim gönderdi sizi buraya? Kimsin? Ya bak sen. Bizim Allah'tan başka kimseye verecek hesabımız yok. Sen geç onları. Kimsin sen? Niye geldiniz buraya? Cevap ver bana. Cevap ver, gebertirim seni. Avcı, bunlar yabancı istihbarat elemanı. Belli ki burada bir alışveriş olmuş. Öğrenebildin mi? Öyle. Birilerini sağ ele geçirmemiz lazım. Komutanım benim anlamadığım, bu Dragan Nadia'yı almak için her şeyi yapacaksa en başta niye vermeyi kabul etti? O kabul etmedi. Ona kabul ettirdiler. Dragan bunu kendine yediremez. Takası engellemek için mutlaka gelecektir. Gelir mi kesin? Gelir ama biz plana sadık kalacağız değil mi Kopuk? Sen nasıl emredersen komutanım. Komutanım deme lan bana artık. Abi de. Tamam. Abicim. Abi iyi. Ne diyorduk? Dragan geldiğinde Nadia'yı tam şu noktadan çıkaracağız. Onun için arabayı tam şu noktaya saklamamız lazım. Anlaşıldı mı? Ben de. Ne yapıp edip Dragan'ı peşimize takmalıyız. Daha hızlı sür, daha hızlı.
Geldi işte, gördünüz mü? Asla bırakmaz beni. Bu defa çok ileri gittin Yavuz Karasu. Çok ileri gittin. Bir saat bile daha fazla yaşamana izin vermeyeceğim. Geberteceğim seni. Geberteceğim. Dragan'ı mutlaka peşimize takmalıyız. Şu yol boyunca bizi takip etmesi lazım. İzimizi kaybettirmemeliyiz. Sonra? Sonra tam şu yola gireceğiz. Orada yol yok. Bunu biz biliyoruz. Dragan bilmiyor. Yolun sonuna kuruyoruz tuzağı ve alıyoruz Dragan'ı, değil mi? Aynen öyle. Aslansın komutanım. Buraya kadarmış. Sen öyle san. Ne oluyor? Bir sus, yersin mermiyi. Nereye saklanırsanız saklanı bulacak sizi Dragan. Sus dedim. Bir daha da demeyeceğim. Durdur arabayı. Durdur arabayı dedim. Tuzak bu. Geri bas. Ya tuzağa düştüğünü anlarsa? O zaman elimizdeki koza yatırım yaparız. Nadiye mi? Konuşur mu? Konuştururuz. Takip bıraktı seninki. Gerçekten çok aşıkmışsınız birbirinize. Asla bırakmaz. Gelecek. Biraz daha bekleyelim istiyorsan.
Çoktan gelmiş olması lazımdı. Dragan sizin elinizde bırakmaz beni. Sen öyle san. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Dragan kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen bir paralı asker. Devam et Kopuk. Ben de takası gerçekleştirdiğimizi haber vereyim. Değil. Çök. Ellerini başının üstüne koy. Bunların hepsi delik deşik. Çoktan ölmüşler. Siz kimsiniz? Sizi kim gönderdi? Kim için çalışıyorsunuz? Adam gibi cevap verin. Konuşun yoksa hepinizi öldürür, bu fabrikayı da yakarız. Kasaba çalışıyoruz. Kasap kim lan? Ha? Kasap kim? Dragan mı? Niye geldiniz buraya? Bilmiyoruz. Kasap gel dedi, geldik. Öl dese de ölecek misiniz? Gerekirse. İyi halt edersiniz. Ben Erdem komutanıma haber vereyim. Burada mevzular karışık belli ki. Ne var? Sen kafayı mı yedin? Ne yaptığını sanıyorsun Dragan? Bütün istihbaratçıları öldürmüş adamların. Umurumda bile değil. Hiçbiri benim ülkemin istihbaratı değil. Bana ne? Ne zamandan beri ülkeni düşünür oldun? Hesap mı vereceğim? Hesap mı vereceğim Nisan? Sen kimsin? Ben senin adamın değilim. Ben senin iş ortağınım. Gerekirse yollarımızı ayırırız. Sen de 5 para etmez adamlarına bütün işi gücü eline yüzüne bulaştırırsın. Anladın mı? Bana bak. Kadın olduğundan dolayı sana şiddet uygulamayı tasvip etmiyorum. Ha. Yerine göre kullanır mıyız? Kullanırız. Kopuk karşısındaki kızın kasabın sevgilisi olduğunu biliyor mu? Biliyor. Peki kasabın kim olduğunu biliyor mu? Adının Dragan olduğunu biliyor da ailesini katleden kişi olduğunu biliyor mu onu bilmiyorum. Allah affetsin, sen bayağı çirkinmişsin ha. Hadi senin tırsak nerede saklanıyor söyle. Hadi söyle güzel güzel. Dragan buraya gelecek. Hepinizin kafasını kesecek. Buradan el ele çıkıp gideceğiz. Komutanım bu sarhoş galiba. Ya da kafayı çok fena vurmuş bir yere. Bunun bedeli hepiniz için ağır olacak. Sarı komutan, duydun mu? Ağzını toplanan sarıçıyan. Söz konusu benim ülkemin düşmanları olunca kadın ya da erkek, yaşlı ya da genç fark etmiyor. Bunu biliyor muydun? Öldüreceksen öldür. Senden korkmuyorum. Korkacaksın, Beni asla konuşturamazsın. konuşacaksın. Dragan gelecek. Benim için gelecek. Gelsin. Senin cesedini bulur. Dragan hakkında ne biliyorsan anlat bize. Güzel güzel. Tatlı tatlı. Nerede yaşar? Nerede buluruz? Kimlerle irtibatta? Defol git aşağılık herif. Bana bak, senin karşında Türk subayı var. Duydun mu? Türk subayı var. Kopuk. Kimse benim komutanımla böyle konuşamaz. Kopuk!
Emret komutanım. Az geride dur. Bir de seninle uğraşmayayım. Emredersin komutanım. Benim sabrımı taşırma. Benim sabrım çabuk taşar. Hele şu aralar. Muhtemelen kasap arıyor. Alo. Nadia'ya karşılık ne istersen veririm. Başın belada Dragan. Nadia elimde. Ayrıca birkaç saat önce resmi diplomatik bir görevlinin ölümüne sebep oldun. Umurumda değil. Hepsi gebersin. Bunun bir bedeli olacak. Hiçbiri benden önemli değil. Nadia'dan da önemli değil. Nadia'ya karşılık ne istiyorsun söyle Yavuz. Seni. Buraya gel, Nadia'yı salayım. Tamam adresini ver geleyim. Ama ben oraya gelirsem bir orduyla gelirim Yavuz. Biz burada az kişiyiz. Bir ordu bizim dişimizin kovuğuna yetmez. Güzel tamam. Ver adresi geleyim diyorum ya adresi ver geleyim. Ama vermeyeceksin. Ama ben seni bulacağım Yavuz Karasu. Nerede olursan ol seni bulacağım. Ve sevdiğin herkesi tek tek geberteceğim. Dizlerim titredi Dragan. Sana verdiğim hediyeye gerek... Ne vermiş sana? Saçma sapan konuşuyor sinirinden. Hallettin mi? Hallettim komutanım. Görelim bakalım dediğin kadar yetenekli misin? Sen hiç merak etme komutanım. Ne var? Sakinleştin mi biraz? Bu yaptığını asla yanına bırakmayacağım Nisan. Sen ve Nadia arasında bir seçim yapmak zorundaydım. Bana önceden haber verebilirdin. Üzgünüm, tamam mı? Senin için üzgünüm. Ama böyle olması gerekiyordu. Nadia ellerinde planı tekrar düzenlemem gerekiyor. Yani Nadia konuşursa falan diye. Güzel. Ben de onu söylemek için aramıştım. Nadia konuşmaz buna eminim. Ama her ihtimali göz önüne almak zorundayım. Türk istihbaratını küçümseme. Sen de Nadia'yı küçümseme. Gelin çocuklar. Oturun. Mekanda bulduğumuz istihbaratçılar tahmin ettiğimiz gibi yabancıymış. Durumu rapor ettik ama ses çıkmadı. Demek ki istihbaratçılarının kirli işler yaptığını biliyorlar. Ortaya çıkmasını ve basına yansımasını istemiyorlar. Aynen öyle. Özellikle birini yakından tanıyoruz. Javier Martin. İspanyol pasaportu var ama tabii ki İspanyol değil. Afganistan ve Tacikistan'da darbe planlayıcısıymış. Ve birçok eylem ve suikastinde de baş faili. Peki burada ne işi varmış? Murat Karadın'ın aracına yapılan bombalı saldırının planlayıcısı olarak aradığımız kişi. Benim anlamadığım, Dragan'la bu adam aynı safta. Niye çatışıyorlar? Muhtemel bir takas için oradalarmış. Ama istihbarattan başka bir bilgi gelmedi. Dragan'ı sinirlendiren bir takas olmuş demek ki. Beter olsun. Gidin biraz dinlenin. Yakaladığımız adamların sorgusundan bir şey çıkacak mı? Bekleyelim. Emredersiniz komutanım. Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay ısmarlayayım mı? Sorguya girmem lazım. Sen kaçıyor musun benden? Yo. Neden ki? Ne bileyim.
Yani o geceden sonra pek konuşamadık ya. Ne bileyim ya. Kafam karışık biraz işte öyle her şeyi tekrar tekrar düşünüyorum. Eylem. Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi? Evet, Seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğimi de biliyorsun. biliyorum. Ben de. Kolay gelsin. Görüşürüz. Çay borcum var bana. Herif sattı seni kızım. Dragan'la konuştum. Gebertin gitsin dedi. Yalan söylüyorsun. Umrunda değilsin adamın. Kullanıp attı seni. Yemem ben bu numaraları. Derya pek müsait değilim. Kandıramazsın beni, duydun mu? O ses neydi Yavuz? Neredesin sen? Dışarıdayım sokakta. Seni sonra arayayım mı? Hayır. İşim var. Benden kaçamazsın. İyi misin? Daha iyiyim merak etme. İyi. Ben doktor arkadaşımla irtibattayım. Araştırıyor hala. Zahmet verdik sana da. Ne demek? Sen iyi ol da gerisi önemli değil. Tamam. Şimdi kapatabilir miyim? Olur. Ama beni birkaç saat içinde araman şartıyla. Sürekli tekmil mi vereceğim sana ben? Evet. Yavuz, bak şakam yok. Canını okurum senin vallahi. Nasıl bir belaya bulaştığının farkında değilsin herhalde. Farkındayım merak etme. Güzel. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Yavuz'la mı konuşuyordun? Hı. Hayırdır? Geçen gün görüşmüştük de sırtında çok ağrısı vardı. Doktor arkadaşıma yönlendirdim. Allah Allah. Ne zaman görüştünüz? Sandığın gibi bir şey yok. Ha yok yani bir şey sandığımdan değil de. Ben öyle bir iyilik yaptım. Sen niye gelmiştin? Bir rapor vardı da belki görmek istersin diye düşündüm. Sağ ol. Derya benimle istediğin zaman konuşabilirsin. Biliyorsun benim işim sır tutmak. Biliyorum. Teşekkür ederim. Kim o? Görüşmek istemediğim bir arkadaşım. Kapattım. Rahatsız etmez bir daha.
Canın sıkılıyorsa çocuklar biraz dışarı çıkarsın seni. Bebek arabasıyla mı çıkaracaklar? Tek başına dışarı çıktığın zaman geri dönmemek gibi huyum var. Ne yapalım? Ben doydum. Sana afiyet olsun. Ulan Keşan'la ya komutanın haklıysa? Ya kızı tehdit ediyorlarsa? Senin bu işi çözmen lazım aga. Hayırdır Keşanlı? Kendi kendine ne dert anlatıyorsun yine? Bana mı diyorsun? Keşanlı'ya dedim ya. Nasıl ya? Az önce Keşanlı'yla konuşmuyor muydun sen? Aga ne diyorsun ya? Seviyorum lan seni. Yürü hadi yürü. Sen niye sırıtıyorsun oğlum? Kim sırıtıyor ya? Komutanım operasyonda da böyleydi. Etrafa gülücük saçıyor. Adamlar görse vurmaya kıyamaz. Bu da sırıtıyor. Aga siz ne iş çeviriyorsunuz? Bir söyleyin bakayım ya. Hayırdır ne oldu? Komutanım ben dayanamayıp söyleyeceğim artık. Söyle lan söyle. Lan söylesene hadi. Karabatak abimle Nazlı yengem dün akşam itibariyle sözlenmiş bulunuyorlar. Harbi mi lan? İsteme işi tamam. Sözcücük daha oralara gelmedik ama kızı aldık. Kız bizde. Nasıl yani? Vallahi gittim istedim. Baya Nazlı'yı istedin yani. Ha, gittim istedim. Ve aldım. Erdem komutanım da olur dedi. İlk önce tokadı bastı. Sonra da baba gibi bağrına bastı. Canım benim. Sen şimdi komutanıma damat mı oluyorsun? Bak ben bu haberi havaya sıkardım ama yer müsait değil. Gel buraya gel. Kardeşim benim. Allah bir yastıkla kocasın. Komutanım 10 numara operasyon çekmişsin ha. Düğün şarkınızı ben söyleyeceğim affetme. Komutanım ben dün sarıldım ama şimdi bir kez daha sarılmak istiyorum. Hayırlı olsun. Vay be. Kıdemli Çavuş Kızmaz. Komutanım Erdem albayımız çok acil sizi çağırıyor. Tamam geliyoruz. Hayırdır inşallah ne oldu ki? Vazgeçtim kızı vermekten diyormuş. Karabatak pert, Karabatak yerde, Karabatak ağlıyor. Ağzını hayra aç hayra. Manyak konuşma tövbe estağfurullah. Hadi soyunun dökünün hadi. Doktor bey. Dragan sizi istiyor. Efendim Dragan. Neden hala oradasınız? Daha önce de söyledim. Dragan hemen nakledemeyiz. Hayatını kaybeder. Sen beni dinlemiyor musun? Oraya her an basabilirler. Orada kaybettiğiniz her dakika benim kardeşimin hayatından gidiyor. Hemen boşaltın orayı. Akşama kadar zaman ver Dragan. Nakil işlemleri için hazırlık yapmamız lazım. Tamam. Akşama kadar ben de orada olurum. Ne kadar adam varsa hepsini toplayıp yığın oraya. Kardeşim oradan çıkana kadar içeri bir sinek bile girmeyecek. Tamam Dragan, hallederim.
Gelin arkadaşlar. Bu iki arkadaşınız bundan sonra bizimle beraber olacaklar. Bu arkadaşlarınız bu time gelmeden önce sizin gibi yurt içinde, yurt dışında birçok noktada kahramanca çarpıştılar. Özel kuvvet timlerinden buraya tayin oldular. Uzman çavuş Gökhan Boybelen, uzman çavuş Barış Özkanar. Gereken ne varsa anlatın, bir an önce de kaynaşın. Emredersiniz komutanım. Hadi hayırlı olsun. Sağ olun komutanım. Hoş geldiniz beyler. Sağ olun komutanım. Benim gözüm seni nereden ısırıyor? Biz daha önce seninle bir yerde karşılaştık mı baba yiğit? İsmini çok duyduk komutanım. Ama tanışmak nasip olmamıştı. Şimdi bunlara bir lakap bulmak lazım ha? Oğlum isimlerini yeni öğrendik daha. Aga ismi boş ver ya. Sen benim ismimi hatırlıyor musun? Ben seninkini hatırlamıyorum mesela. Yok daha neler. Şaka yapıyorum Hakkı, şaka. Hakkı mı? Bir an olsun yedin değil mi Beytullah? Hayda. Şaka lan şaka. Bizim de ismimizi hatırlamasa. Amma uzattınız ama ha. Hakikaten uzattınız ha. Beyler, isimleriniz nedir? Biz yeniden tanışalım. Gökhan komutanım. Gökhan Boybelen. Barış Özkanar komutanım. Memleket neresi? Sivas komutanım. Aha buldum, Yiğido. Yiğido işte. Baksana Yiğido'ya da benziyor. Sağ olun komutanım. Kurbanın sana kurban. Senin bu saatten sonra lakabın Yiğido. Senin memleket nere kardeş? Ben İzmirliyim. Toprağım sayılırsın. Senin de lakabın Efe olsun o zaman. Çaylama bak çaylama. Büyümüş de lakap takıyor ya. Yani olur mu komutanım? Bence ikisi de uygundur. Hoş geldiniz beyler. Sağ ol komutanım. Hadi gel. Gel. Estağfurullah komutanım. Bana bak kızım. O peşinden gittiğin adam var ya, saniyesinde sattı seni. Ben çocuk değilim. Biz bunları çok gördük. Dragan seni konuşturacağımızı biliyor. Peşine düşmeyecek. Çoktan seni öldürmenin planlarını yapmaya başlamıştır. Boşuna nefesinizi tüketmeyin. O zaman kendin dinle. Bu az önce seninkiyle yaptığımız telefon konuşmasının kaydı. Alo. Yavuz. Nadia elimde. Umurumda değil, gebersin. Bunun bir bedeli olacak. Hiçbiri benden önemli değil. Duydun değil mi? Bu gerçek değil. Hepsi gerçek. Adamın sesini tanımadın mı? Kendi sesi. Bir insan böyle satılır mı ya? Sen bu adam için neler yaptın? Dragan beni satmaz. İnanmıyorum. Al bir daha dinle. Alo. Yavuz. Nadia elimde. Umurumda değil, gebersin. Bunun bir bedeli olacak. Hiçbiri benden önemli değil. Tekrar dinlemek ister misin? Hayır istemem. Nasıl yaparsın bunu? Aşağılık herif. Sevdiğin sanıyordum. Seni saniyesinde satan bir adam için hayatının sonuna kadar hapislerde çürümeye değer mi? Daha mahkemeye çıkmadın. Burada olduğunu kimse bilmiyor. Biz hariç. Ne demek bu? Dragan hakkında en ufak bir işbirliğinin karşıtı olacak demek. Küçücük bir şey. Onun hakkında çok şey bildiğini biliyor. Seni hapiste yaşatır mı sanıyorsun? Kendi anasını babasını öldürmüş o adam.
Hadi Nadia, direnme. Mutlaka bir zaafı vardır bu adamın. Hadi. Hasta bir kardeşi var. Onu asla bırakmaz. Öleceğini bilse bırakmaz. Güzel. Nerede? Alo. Birazdan size önemli bir bilgi vereceğim.